Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗн Варнавӑн ҫӗр ҫинчи пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӑл ӗҫленӗ тапхӑрта республикӑра ҫӗршер чиркӗве юсаса ҫӗнетнӗ, юхӑнса кайнӑ ҫичӗ монастыре чун кӗртнӗ. Паян ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун. Нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫакӑ ҫичӗ хут пысӑкрах уяв. Ҫӗрпӳре ача сачӗ, Шупашкарти ҫӗнӗ хулара шкул ҫӗкленет. Пӗлӳ ҫурчӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енри 29 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Кӑларӑма хурлӑхлӑ хыпарпа пуҫлатпӑр. Паян Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗн Варнавӑн ҫӗр ҫинчи пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫӳлти патшалӑхӑн хуҫи патне 89 ҫулта кайрӗ Варнава митрополит. Юлашки кунсенче унӑн сывлӑхӗ ытла та хавшанине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ӳпке чирӗпе аптранӑ вӑл, пульницара выртнӑ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗн ертӳҫи Варнава Владимир Кедров Рязань тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ те, аслашшӗ те Турӑ ӗҫне парӑннӑ ҫынсем пулнӑ, чиркӳре тӑрӑшнӑ. Шупашкара киличчен Варнава 15 ҫул ытла Сергий Троица лаврӗнче пулнӑ. 1976 ҫултанпа Чӑваш Енре. Вӑл ӗҫленӗ тапхӑрта республикӑра ҫӗршер чиркӗве юсаса ҫӗнетнӗ. Юхӑнса кайнӑ ҫичӗ мӑнастире чун кӗртнӗ. Шупашкарта православи тӗнне вӗрентекен шкул та уҫнӑ. Халӑхра чунлӑх, этем чунӗнче вара килӗшӳ те тӑнӑҫлӑх пултӑр тесе нумай тӑрӑшнӑ Варнава митрополит. Вӑл ҫывӑх ҫынсене кӑна мар, пурне те юратма вӗрентетчӗ. Вара ыттисем те сире ырӑпа кӑна асӑнӗҫ, юратса пурӑнӗҫ тетчӗ. Чиркӳ патшалӑх тытӑмне кӗмест паллах. Анчах ӗненӳ вӑл этем ӑсӗн, унӑн чунӗн чаракӗ те, ырӑ ӗҫсем тума хевте паракан хӑват та. Ҫакна пӗлсе шанса пурӑнма пиллетчӗ Варнава. Патшалӑх та хакланӑ ку ӗҫе. Варнава митрополита Раҫҫей тата Чӑваш Ен орден медалӗпе чысланӑ. Шупашкарти чиркӳ ҫулне тӑвас ӗҫе пысӑк витӗм кӳнӗшӗн Раҫҫей патшалӑх премине те панӑ ӑна. Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнине халалланӑ медале чи малтан илме тивӗҫнӗ ҫынсенчен пӗри. Республика ертӳҫи Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополитне Варнавӑна ҫӗр ҫинчен юлашки ҫула ӑсатас ӗҫ-пуҫа чыслӑн ирттерме хушрӗ. Ку пирӗншӗн пысӑк ҫухату. Варнава митрополитӑн ырӑ ячӗ ӗмӗрех халӑх асӗнче юлӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Православи тӗнне тытса пыракансен ҫулталӑкри чи аслӑ уявсенчен пӗри – Ҫимӗк Троица ҫывхарать. Кӑҫал вӑл килте лармалли тапхӑрта пулать. Шел пулин те, тӗнчипех сарӑлакан чир нумайӑшӗн ҫав шутра православи тӗнне тытса пыракансен шухӑшӗсене те пурнӑҫа кӗртме чӑрмантарать. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те, чиркӳре ӗҫлекенсен те ҫак тапхӑрта пӗр тӗллев. Пандеми вӑхӑтӗнче ушкӑн-ушкӑн пухӑнассинчен пӑрӑнмалла. Ҫавӑнпа Ҫимӗк кунӗсенче масар ҫине кӗме чарнӑ. Вилнисене килте асӑнма сӗнеҫҫӗ. Чиркӳсене те кайма тӑхтамалла. Чунра ӗненӳ пулсан Турӑ кирек ӑҫта та курать, пулӑшать, теҫҫӗ чиркӳре ӗҫлекенсем. Паян Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 88 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 2973 ҫынна ҫитнӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансен йышӗ нумайланнӑ. 1272 ҫын ҫак ку амакран сывалма пултарнӑ. Кӑшӑллӑ вирусран пурнӑҫран уйрӑлакансем вунтӑваттӑн. Кӑҫал Чӑваш Енре 13 пляж тата шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ 86 вырӑн уҫма палӑртаҫҫӗ. Пур муниципалитетра та ӑшӑ ҫанталӑкра чӑмпӑлтатмалли хӑрушсӑр вырӑн пулмалла. Ҫак ӗҫе пур ял тӑрӑхӗнче те йӗркелесен тата та лайӑх пулмаллине каларӗҫ республика правительствин тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче. Шывӑн туратти ҫук тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Тимлӗхе ҫухатсанах унӑн тыткӑнне лекме пулать. Пӗлтӗр 20 ҫын путса вилнӗ. 30 ҫынна ҫӑлма пултарнӑ ҫӑлавҫӑсем. Шел, шыв ачасен пурнӑҫне те илсе каять. Ҫакӑн пекки икӗ тӗслӗх пулнӑ. Улатӑр хулинче, Патӑрьелпе Канаш, Пӑрачкавпа Етӗрне тата Елчӗк районӗсенче иртнӗ ҫул путакансен хисепӗ ӳснӗ. Аслисенчен шыв авӑрне лекнисенчен 67 проценчӗ пырне хаяр шӗвекпе чӳхенӗ пулнӑ. Арҫынсем хӗрарӑмсенчен явапсӑртарах пулни те курӑнать. Тишкерӳ ҫакна та кӑтартать. Пурнӑҫра. Пурнӑҫран уйрӑлнисенчен 14-шӗ шыва кӗме ирӗк паман вырӑнта путнӑ. Инкек хӑрушлӑхне шута илсе кӑҫал ку ыйтупа тата та яваплӑрах пулмаллине каларӗҫ ларура. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал 13 пляж тата шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ 80 ытла вырӑн пулмалла. Канашпа Улатӑр, Муркашпа Красноармейски, Елчӗкпе Шупашкар, Шӑмӑршӑпа Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутайпа Патӑрьел районӗсенче шыва кӗме ирӗк паракан вырӑнсем ытларах пулӗҫ. Шыва кӗмелли тапхӑр ҫулсерен ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫланатчӗ. Кӑҫал вара ӑна кӑшт каярах уҫӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫанталӑк ӑшӑтсанах халӑх шыв енне туртӑнма пуҫланине, апла пулсан маларах хатӗрленсе яваплисен сыхӑ пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ планне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Мероприятисен ытларах пайне ҫурла уйӑхне куҫарнӑ пулин те ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче те уяв пулнине туйса илӗпӗр. Ҫӗршывсем хушшинчи куравсемпе форумсем ирттерме май памасть усал вирус. Чӑвашсем, республика хӑнисем пӗрех ку уява йышлӑн хутшӑнӗҫ. Анчах ҫакӑ урӑхла форматпа иртӗ. Пысӑк уява тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Культура еткерлӗ нумай ҫуртра юсав ирттернӗ. Музейсем, театрсем тата ытти те. 50 ытла ҫурт юбилее ҫӗнӗ сӑнпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен Чӑваш патшалӑх филармонийӗн йӗри-тавра тирпей-илем пулмалла. Ҫуртӑн тулашне йӗркене кӗртсе пӗтермелле. Кӗркунне шалта ӗҫсем иртмелле, кирлӗ хатӗрсене туянмалла. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кунта юсав вӗҫленмелле. Паллах, яланхиллех ҫӗнӗ объектсем те уҫӑлӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкра культура керменӗ. Патӑрьел районӗнчи Санзяпов хуҫалӑхӗнче 250 пуҫ тытмалли выльӑх ферми. Пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртассипе тимлекен Эткер центр. Канаш хулинчи индустри паркӗнче Арто пӗрлешӳ. Ку уйӑхран Хӗрлӗ лапам илемпе киленме пулӗ. Мероприятисем ытларах онлайн мелӗпе иртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртмен 24-мӗшӗччен Мӑнаҫлан Чӑваш Ен юрӑ марафонӗ пырать. Республика ҫинчен юрӑ шӑрантарассипе флешмоб та ирттермелле. Уяв уҫӑ тӳпе айӗнче иртекен Нарспи мюзиклпа ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пуҫланать. Ҫавӑн пекех Тӑван Атӑл фестиваль те, Шупашкарти халӑхсен хушшинчи кинофестиваль те пулӗ. Тепӗр эрне вӗҫӗччен тӗрлӗ хулапа яла уяв сӑнӗ кӗртмелле, уяв паллиллӗ баннерсем вырнаҫтармалла. Кӑшӑллӑ вируса пула уявӑн пысӑк пайӗ ҫурла уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Паян пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Ытти ҫулсенчи пек пурте пӗрле пухӑнса ирттерме май килмерӗ пулин те ҫак кун пӗчӗкскерсем уявсӑр юлмарӗҫ. Шупашкарти ҫул ҫитменнисен социаллӑ реабилитаци центрне ҫӳрекенсене сӑмахран мультфильмри сӑнарсем саламларӗҫ. Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрӗнче сипленекенсем патне фиксиксемпе тролльсем, Буратино тата ытти мультфильмсенчи сӑнарсем уяв умӗн ҫитрӗҫ. Кӗвӗ-ҫемӗпе зарядка тунипе пуҫласа малалла концертпа, вӑйӑсемпе тӑсӑлчӗ уяв. Ҫак уява йӗркелеме пулӑшаканӗ благотворительный фонд «Мы за право на жизнь». Ҫак ачасене савӑнтарас тесе парнесем илсе килтӗмӗр. Эпир питӗ савӑнатпӑр ҫакӑн пек ачасене пулӑшма пултарнӑшӑн. Яланах хатӗр сире те хаклӑ куракансем эпир йыхравласшӑн ҫакӑн пек акцисенче хутшӑнма. Паян кунта 12 ача чылайӑшне килӗсене илсе кайнӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче тухса ҫӳреме юраманнине шута илсе ачасен пусма ҫинче тухса ҫеҫ савӑнма май килчӗ. Ҫапах та ку никамӑн кӑмӑл-туйӑмне те хуҫмарӗ. Паллах, парнесемсӗр те никам та юлмарӗ. Паян хӑмпӑсем кӑмӑла ҫӗклерӗҫ пулсан, ыран вара фломастерсемпе тата кӑранташсемпе ӳкерсе пушӑ вӑхӑта ирттерӗҫ ачасем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Игорь Зверев. Ачасем валли театр. Ҫакӑн пек ятпа паян республикӑра марафон уҫӑлчӗ. Унпа килӗшӳллӗн ачасемпе шӑпӑрлансем килтен тухмасӑрах интернет уҫлӑхӗнче театр тӗнчипе паллашма, спектакльсем курса савӑнма, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Килте ларсах асамлӑ юмах тӗнчине кашни шӑпӑрлан лекме пултарать. Кӑна пурнӑҫлама ачасем валли театр ятпа иртекен онлайн-марафон пулӑшать. Ӑна кӑҫал Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пирӗн ултӑ театр терӗмӗр республикӑра. Пур театрсем те ачасем валли ятарласа спектакльсем лартаҫҫӗ. Лартнӑ спектакльсене кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӑсталӑх урокӗсем терӗмӗр. Ачасене тӗрлӗ пуканесем тунине, бутафорисем тунисене кӑтартса параҫҫӗ. Ачасемпе сӑвӑсем вулаҫҫӗ, юрӑсем юрлаҫҫӗ. Республикӑри кашни театр ачасем валли хӑйне евӗр пуян программа хатӗрленӗ. Спектакльсемпе ҫеҫ ҫырлахман артистсем. Ӑсталӑх класӗсемпе ташӑ. Ташӑ урокӗсем, юмахсем, ятарлӑ онлайн-кӑларӑмсем те хатӗрленӗ вӗсем. Артистсемпе пӗрле марафона ачасем те хутшӑнӗҫ. Вӗсем те хӑйсен пултарулӑхне уҫса пама пултарӗҫ. Театр марафонӗ Республика кунӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Спиридонов. Ҫемьере ача пурри – телей. Ҫӗнӗ Шупашкарти Шишовсен ҫемйинче телей ҫичӗ хут нумайрах. Ачасене хӳтӗлемелли кунпа вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Шишовсемпе интернет урлӑ ҫыхӑнчӗ вӑл. Шӑпах ҫемьере ача хӑйне тытма вӗренет. Ҫынлӑх енӗсем те кунта аталанаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗнекенсем вара пӗр-пӗриншӗн тӗрев пулмаллине ӑша хываҫҫӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Шишовсем ҫак сӑмахсене хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Воскресенье день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный, пора, красавица, проснись. Ҫемьере кашни ачан пултарулӑхне тупса палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ Шишовсем. 13 ҫулти Софья сӑвӑсем ҫырать пулсан, Серафим музыкӑпа кӑсӑкланать. Хальхи инструментсемпе кӑна мар, ӗлӗкхисемпе те выляма ӑста. Вӑл чан ҫапакансен шкулне пӗтернӗ. Пурте пӗрле вара ачасем хорта юрлаҫҫӗ. Ачасем пурте спортпа туслӑ. Ашшӗ вӗсене хӑйсене хӳтӗлеме вӗрентет. Аслисем кӗҫӗннисене пулӑшса пыраҫҫӗ, кӗҫӗннисем аслисен сӑмахӗнчен иртмеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пӗр-пӗрне хисеплени, тӗрев пани ачасемшӗн пысӑк тӗслӗх. Ҫемьере ырӑ йӑласем те ҫирӗпленнӗ. Шишовсем йӑх-несӗл йывӑҫне тӗпчеҫҫӗ. Ҫакӑн урлӑ вӗсем халӑх историне, ҫӗршыв историне пӗлме, юратма вӗрентеҫҫӗ. Уявсене те йӑла-йӗркене пӑхӑнса паллӑ тӑваҫҫӗ Шишовсем. Ҫулсерен сӑваплӑ вырӑнсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Пурнӑҫра килӗшекен професси суйласа илччӗр, ҫӗршыва тивӗҫлӗ ҫынсем пулччӑр, палӑртаҫҫӗ Сергейпа Ольгӑн ҫакӑ тӗп тӗллев. Сирӗн пек ҫемьесем ытларах пулсан тӗнче ырӑрах пулӗччӗ, вӑл ача куллипе тулнӑ пулӗччӗ, палӑртрӗ Олег Николаев пурне те уявпа саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев, Андрей Спиридонов. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен йӑлана кӗнӗ пекех шкул ҫумӗнчи сывлӑхпа кану лагерӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Анчах кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ҫивӗч лару-тӑрӑва пула кӑҫал вӗсем онлайн мелӗпе иртеҫҫӗ. Апла пулсан та ачасен тунсӑхласа алӑ усса ларма вӑхӑт пулмӗ. Лагерь ертӳҫисем вӗсем валли пуян та интереслӗ мероприятисем йӗркелес тӗллевлӗ. Да здравствуют каникулы! Ура, ура, ура! Кану кунӗсене ачасем хӑнӑхнӑ пек шкул ҫывӑхӗнчи лагерьте чупса, ушкӑнпа выляса ирттереймеҫҫӗ пулин те вӗсем пӗрлех, анчах килте, компьютер умӗнче. Хӗвел шевлипе вӑраннӑ хыҫҫӑн ачасем вожатӑйсемпе пӗрле сывлӑха ҫирӗплетекен хусканусем тӑваҫҫӗ. Унтан кашни кунах ӑсталӑх класӗсемпе онлайн-викторинӑсене, квестсене хутшӑнаҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти 59-мӗш шкул ҫумӗнчи лагерьти ачасем виртуаллӑ майпа тӗнче тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ ҫӗршывпа паллашаҫҫӗ. Лагерь вӑл хӑйне евӗрлӗ уяв кашни ачашӑн. Ҫавӑнпа та уяв ачасене те килӗшессе эпир шансах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн онлайн-лагерь пулсассӑн та вӑл пурпӗр унта интереслӗ самантсем пулаҫҫӗ. Мастер-классем, экскурсисем тата ытти япаласем кӗтеҫҫӗ пирӗн ачасене. Ҫавна май ҫавӑнпа та интереслӗ пулма кирлӗ. Пӗтӗмӗшле Шупашкарта шкул ҫумӗнчи 61 онлайн-лагерь ӗҫлӗ. Анчах сменӑсем хӑнӑхнӑ пек 21 кун мар, 12 кун ҫеҫ пулӗҫ. Кунсеренех 8 сехетрен пуҫласа 12 сехетчен ачасем ҫыхӑнӑва тухса вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Николай Скворцов. Каникул вӑхӑтӗнче ачасен пушӑ вӑхӑт ытларах. Ашшӗ-амӑшӗ яланхиллех ӗҫре, шӑпӑрлансем вара килте пӗчченех лараҫҫӗ е асанне-кукамай патне яла каяҫҫӗ. Каникула ӑҫта ирттерсен те пӗчӗкскерсене сӑнасах тӑмалла. Малтан ӳкнӗ хыҫҫӑн, конечно, хӑраса карӗ пире. Хамӑр та хӑраса кармӑр, куҫ умӗнчех пулса иртрӗ япала та. Велосипедпа ярӑнни ултӑ ҫулхи Всеволодшӑн инкекпе вӗҫленнӗ. Тимӗр ута нумаях пулмасть туянса панӑ ӑна. Ҫул тӑрӑх шухӑ хӑваласа пыракан ача транспорта чараймасӑр канава анса кайнӑ. Ӑнӑҫсӑр ӳксе аллине амантнӑ. Больницӑна выртнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ Всеволодпа ун пирки калаҫса илнӗ, чтоб малалла ашшӗ-амӑшне итлемелле пултӑр, чтобы ҫавӑн пек травмӑсем урӑх ан пулччӑр. Мана халӗ сӑмах пачӗ, что атте-аннене итлеп терӗ, малалла ун пек хӑтланмасть терӗ. Ну, шанас килет ӗнтӗ, чтобы малалла ҫавӑн пек пултӑр. Шанни кӑна ҫителӗксӗр. Ачасене тимлесех тӑмалла. Пӗр ҫеккунт та куҫран вӗҫертмелле маррине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫулла ачасем ытларах суранланаҫҫӗ-мӗн. Чылай чухне пусмасенчен, катаччисенчен, аслӑксенчен ӳксе суранланаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи инкексем те сайра мар. Халь тата ӑшӑ вӑхӑт пирки нумай халӑх кантӑксем уҫма пуҫлаҫҫӗ. Шкула ҫӳремен ачасем ҫак эрнере чӳречерен кантӑксем тухса ӳкнӗ тӗслӗхсем те пур. Ачасем суранланнин сӑлтавӗ – аслисем пӑхса ҫитерейменни, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене манни. Ачасене урамра, вӑйӑ, спорт лапамӗсенче, килте мӗнле тытмаллине аса илтерсех тӑмалла. Ачасем хӑйсен сывлӑхне сахалрах сиен кӳртӗр тесе вӗсем хыҫҫӑн пӑхсах ҫӳремелле. Хальхи ачасем ӗлӗкхи ачасем пек мар, ашшӗ-амӑшсене ытлах итлесшӗн мар, нумайрах интернетра лараҫҫӗ. Мӗнле калать, лайӑх ачана вӗрентес тесен икӗ хут сахалрах укҫа кирлӗ, икӗ хут нумайрах вӑхӑт кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Раҫҫей Президенчӗн пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчи хушӑвӗпе ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен хушма пулӑшу параҫҫӗ. Шӑпах паян 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫулхи ачасене ӳстерекен ҫемьесем пулӑшу укҫине илме пуҫланӑ. Чӑваш Енри Пенси фончӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна ҫак пулӑшӑва илме 95 пин ытла заявлени ҫитнӗ. Пулӑшӑва 200 пине яхӑн ача тивӗҫмелле. Заявленисене малалла та йышӑнаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ ҫырма май пур. Чӑваш Енри шкулсенче 140 пин ытла ача вӗренет. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май шкулсенче пӗр сменӑпа вӗрентес тесен хушма вырӑнсем кирлӗ. 2024 ҫул тӗлне вара республикӑри ҫулталӑк ҫурран аслӑрах ачасен пурин те садиксене ҫӳреме майсем пулмалла. Ку енӗпе те регионта ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта Шкул ҫӗклеҫҫӗ пулсассӑн Ҫӗрпӳре 240 вырӑнлӑ ача сачӗ хута яма хатӗрленеҫҫӗ. Ку виҫӗ хутлӑ садике пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Аякранах курӑнса ларакан пысӑк кермен шӑпӑрлансене йышӑнма хатӗр. Пӗтӗмпе 12 ушкӑн пулӗ кунта. Ачасем мультфильмсем ӳкерме те, аграри енӗпе лаборатори ӗҫӗсем ирттерме те пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне лего-студи, робототехника, физкультурӑпа музыка залӗсем, медицина, апат-ҫимӗҫ блокӗ, бассейн тата ытти те пур. Тӑван халӑхӑн пуян культурипе паллаштаракан кӗтес те йӗркеленӗ кунта. Малашне ачасемпе, вӗсен ашшӗ-амӑшсемпе эпир пӗрле пуҫтарӑнса татах та интереслӗ авалхи экспонатсем шыраса тупма тӑрӑшӑпӑр тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вара ҫакӑнта занятисем ирттерме пуҫлатпӑр, ачасене чӑваш историйӗпе, культурипе паллаштарас шухӑшпа. Пандемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру вӗҫленсенех шӑпӑрлансем ҫӳреме тытӑнӗҫ садике. Ҫак куна, паллах, пепкеллӗ ашшӗ-амӑшӗ уйрӑмах кӗтет. Ачисем шанчӑклӑ алӑра таса та хӑтлӑ садикре пулсан вӗсен чӗрисенче лӑпкӑ-ҫке. Ҫапах та ҫӗрпӳсене хумхантаракан ыйту та ҫук мар. Пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкула 1966 ҫултах хута янӑ. Паян кунта пин ытла ача вӗренет, анчах та 54 ҫул каялла тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Юсав ӗҫӗсене ҫулсеренех ирттереҫҫӗ пулин те вырӑнӗ сахалтараххи пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та юнашар хушма ҫурт купаласан ҫивӗч ыйтӑва татса пама май килӗ. 2025 ҫулччен пӗтӗмпе Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри 29 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал шкулсем те ҫӗнӗрен хута ямалла. Вӗсенчен пӗри федерацин Атӑлҫи округӗнчи чи пысӑкки Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫнӑ. 1600 вырӑнлӑх шкулта халӗ шалти юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ, оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫак шкулта инклюзивлӑ вӗренӳ ӗҫне йӗркелесшӗн. Ҫавӑнпа та ачасем, инвалидсем те, аутистсем те ҫакӑнта вӗренсе хӑйсене спорт енӗпе те тата ытти тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх енӗпе те хутшӑнса хӑйсене аталантарма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку пӗрремӗш самант, иккӗмӗш самант ӗнтӗ калас пулать. Ҫавӑнпа та эпир пӑхрӑмӑр паянхи ӗҫ йӗркевӗсем мӗнле пынине. Пӗтӗмӗшле укҫа-тенкӗ те тата ытти япаласем те ҫитсе пыраҫҫӗ тесе калас пулать. Пӗтӗмӗшле ӗҫсем йӗркеллӗ пыраҫҫӗ. Графикрен юлнӑ япаласем ҫук. Укҫа-тенкӗ те ҫителӗклӗ. Темиҫе спортзал, вӗренекенсен ӳсӗмне кура ик бассейн, стадион, шкулта вӗренекенсем ҫеҫ мар, микрорайонта пурӑнакансем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ шкулта самбо спорт тӗсне те аталантарма палӑртаҫҫӗ. Тем пысӑкӑш акт залӗнче уявсем ирттерме те, пултарулӑха аталантарма та майсем ҫителӗклӗ пулмалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансемшӗн ҫӗнӗ шкул уҫӑлни ҫав тери пысӑк парне пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.